Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. God, you are so good. Such a Farida. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Amen. Hallelujah, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Bawipa ṭha. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Tuzaan zong Pathian zaangfahnak thawngin live ka van thlah khawh ṭhan. Bawipa vel thawng a si. Tuzaan hi raltuknak kong he pehtlai in taksa raltuknak kong he pehtlai in siseh thlarau lei raltuknak kong he pehtlai in siseh tuzaan hi ka van chim lai i a bik in President Trump raltuknak le Chin miphun ral kan tuknak hi Jesuh nih zeitindah an kan cawnpiak? Bible nih zeitindah a kan cawnpiak? Pathian fialmi a si maw? Pathian cohlanmi a si maw? Zeitindah zumtu mi hna nih kan lehrulh ding a si timi kha tuzaan ka van chim lai i Khrihfa mi nih kan ton cuahmah dingmi raltuknak a si, kan hmaika a um cuahmah dingmi raltuknak a si tikah hin Pathian cawnpiaknak, Thiang Thlarau cawnpiaknak hi fian kan harh ngaingai. Vawlei kan zoh ning a biapi tuk. Miphun kan zoh ning a biapi tuk. Kan tonmi thil zeitindah kan handle lai, zumhnak in Pathian bia in zeitindah kan kalpi lai ti hi a biapi tuk caah tuzaan hi Bawipa zaangfahnak thawng ka van chim ṭhannak a si. Atu lio raltuk cuahmah lio a si. Chin miphun zong ral an tuk cuahmah lio a si. Nangmah zong Thiang Thlarau nih an cawnpiak lai tiah ka zum. Zeitindah respond kan tuah awk si, zeitindah kan kalpi awk si, kan lehrulh awk si timi a biapi tuk lio caan kan phan lio a si tikah hin nangmah zong kum nga chung Lai miphun zong ral an tuk tikah hin tampi thil na hmuh lai tiah ruahchannak ka ngei. Tuzaan zong ka van chim chap lai i Bible he Jesuh kong cawnpiaknak ka van chim chap lai tampi tuzaan ah an bawmh lai. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko seh. Bawipa nih fiannak zong an pe ko seh. Tuzaan a zohmi nan cungah Pathian thluachuahnak lianngan chin ko seh timi kha hmasa van chim ka duhmi cu a si. A share duhmi nih rak share u law minung tam nawn kan van si in ka van chim lai. Live thlah le video thlah hi ai dannak te kha mi tampi nih nan thei kho rua lo ti. Live cu zei kan ti lai mi van hngah pah hna kha hau. Cun live a zohmi hoih in biachim hna kha a rak hauh caan a um. Zei kan ti lai chim colh hauhnak a um, nolh hauhnak a um. Mi kha a cheukhat zei kan ti lai an ṭum an kai, an i chap tikah a hram thawk in a dongh tiang zoh hi a fawi lo caah khin ti live thlahmi cu kan van nolh lengmang mi zong kha a tam tawnnak kha a rak si i video cu kanmah tein kan i zeih lai i kan kan duhmi te kha kan chim lai i nolh hau lem loin kan hei thlah lai i mate a zoh khawh a rak si ko nain live cu mate khan ti awk a ṭhat lo caan a tampi mu a zohtu nih van fian a lut khi caan kan thok ning kan ti lai cu ti a rak ngai ning kha ai khah lo tikah cucaah cun zei kan ti lai minung hna kan van tam deuh ahcun van thok khawh kha a van ṭha cun a van lut chommi zong nih an van ngeih ṭhan tikah khin an fian khawhnak ding caah nolh ṭhan a hauhmi zong kha tampi um le kha zawn ti kha thleidan khawh zong kha a zuam law tiah kan van sawm hna. I tuzaan ka chim dingmi hi a fawinak kan chim ahcun Pathian nih kan nunnak ah chim ding in a ka pekmi a si. Trump hi thlacam piak ding in le dirpi ding in Pathian nih ṭuanvo a ka pekmi thil a si. Zeicah ti si ahcun Trump cu Pathian nih a thim ti hi Pathian bak nih a ka cawnpiakmi a si caah Bawipa nih keimah nih chiti ka thuhmi a si tiah a ka cawnpiakmi a si caah hin a hnu ah dirkamh ding a rian a ṭuannak he pehtlai in dirkamh ding zumtu mi nih Pathian plan kan fian khawhnak ding caah zei kan ti lai Pathian rianṭuan ning kan pemh khawhnak ding caah Trump a nunnak ah hin Pathian rianṭuan ning kan hmuh khawhnak ding caah hin kanmah Lai miphun zong nih Bawipa nih keimah zong fialmi ka si caah Trump hi thlacamnak lawng si loin atu bantuk a tuah ning, a kalpi ning hi mipi zong nih tampi nan fian khawhnak ding caah khan Bawipa nih fialmi ka si caah Trump kong hi ka van chim pah lengmang, ca zong ka van ṭial pah lengmang. Cu lawng si loin kan ram kan miphun ral tuknak zong hi Bawipa nih a ka fialmi ka si caah Bawipa nih chim ding in ṭuanvo a ka pekmi ka si caah zeicahdah raltuknak hi vawlei thil in maw ai thokmi a si, Pathian lei in duh a rami a si, Khrihfami nih nangmah le keimah nih zeitindah hi raltuk ding hi kan tuk ding a si maw, Bawipa ai lawmhmi a si maw ti kha Pathian nih keimah zong ṭuanvo a ka pek caah hin a fawimi thil a si lo te. Zei kan ti lai hi tluk in mipi mi tampi nih pastor, evangelist le Khrihfabu tampi nih cheuhra cheukhat tiang in raltukmi caan kan phak tikah hin keimah nih van chim hi thil har ngaingai a si ko nain Pathian fialmi a si caah Pathian duhnak a si caah keimah cu Pathian nih kawhmi Pathian rian fialmi ka si caah ka ka Bawipa Jesuh Khrih zumhnak in te amah nawlngeihnak in ka chim lengmang nak hi a si. I minung tampi nih kan zumhnak ai dang, kan ruahning ai dang, kan pomning ai dang, kanmah kanmah cawnpiaktu pastor lila, a evangelist lila, Pathian bia a cawngmi degree a ngeimi lila, Bawipa Bawipa a timi lila kha kan zumh ning ai dang, kan kal ning ai dang, raltuk ning kan hmuh ning, Pathian he kan i pehtlaih ning kha ai dan tikah khan mipi cu nan mawh lo khi kan theihthiam hna. Zeitluk in mipi lei in biachia kha nan chim zongah, zeitluk in nan duh lonak nan langhter zongah, zeitluk in nan ka doh, nan ka vei zongah hin nan cungah khin lungfahnak pakhat hmanh a um lo. Zeicah kan theihthiam hna, nan mawh lo. Zeicah a bik in kanmah hruaitu, cawnpiaktu, Pathian rian a ṭuanmi lila nih zei kan ti lai, Khrihfabu kan hruai ning, Bible kan cawnpiak ning, Jesuh Khrih kan i kan zulh ning, Pathian he kan i pehtlaih ning kha ai khah lo tikah cun ka zei kan ti lai, mipi nih cawnpiak mi nih cun atu bantuk in ral nan tukmi, atu bantuk in nan kan dohmi hi a si awk hrim kha a rak si. Cucu keimah zong nih ka theihthiammi a rak si ko. Nain zei kan ti lai, nanmah lei tu khin khi zei kan ti lai, kan thin phan piak hna mu. Nanmah lei tu in nanmah kong siseh, nan khi nan nupi nan pasal kong ah siseh, nan fale kong ah siseh, nan rian kong ah siseh, Pathian bia kan chim tikah zei kan ti lai, Pathian duhning in kan au tikah, Bawipa nih rian an kan fial tikah khin Pathian direct in cun nan doh kho lai lo. Pathian nih zeitindah nan doh tawn ti si ahcun atu bantukin a thlahmi hna, chiti a thuhmi hna, amah ai ah bia a chimmi hna nan kan doh hi Pathian nan doh khi a rak si. I keimah tu nih khin nan caah khin thla kan campiak hna mu. Nan caah thluachuah kan halpiak hna. Nan caah Bawipa zei kan tuah tiin an thei lo, thlarau lei in an pemh lo caah a si, an thlarau mi au lo caah a si, Laimi phun dawtnak thisa a ngen tuk caah a si. Ti luatnak, zalonnak timi thisa a ngen tuk caah a si. Min Aung Hlaing fuatnak, zeiti si, an thinlung ah ralkap fuatnak a ngen tuk caah a si, an tei khawh lo caah a si ti khi Pathian sin tu ah hin thla kan campiak hna. Nain nanmah lei tu kha zei kan ti lai, Pathian nih bia an ceih sual hna lai ti khi ka thin a phangmi cu si. Pathian nih a mi le fa ai ah a dirmi a fale hna a domi hna hi lehrul cham lo in zeitik hmanh ah a kaltak bal hna lo. Cucu Bible zongah a ummi a si. Zei kan ti lai, a tonh le a tlaitu a si ti. Pathian nih bia a ceihmi hna hi a tonh le a tlaitu a si tikah hin cucu kanmah keimah a ka dotu mi lila hi nan chungkhar caah siseh, nanmah caah siseh, ka lung a ṭhat lomi thil tu pakhat a rak si. Cucaah cun a biapi tukmi cu zeitindah vawlei ah kan kalṭi khawh hna lai timi hi a biapi tuk. Zohhmanh law, kan zumhnak a khah lo phung a si ti. Kan zumhnak a den phung a si. Kan eimi or a khah dih awk a ṭha lo. Cun kan duhmi, kan ziakmi, kan hmuhning hi ai lawh dih awk a ṭha lo. Asinain zeitindah respond kan tuah timi kha a biapi tuk. Zumhnak nangmah na zumh bantukin an zumh lo zongah khin huatnak, thinharnak, biachia kha chimnak khi Bawipa nih a duhmi a rak si lo. Nangmah na zumhnak te kha dirpi ve ko. Fek tein dirpi. Zumh awk tlak tein dirpi. Na zumhnak kha hneksak ve. Atu i na zumhmi hi Jesuh cawnpiakmi a si maw? Zultu hna cawnpiakmi a si maw? Bible cawnpiakmi a si maw? Hi ka zumhnak hi a takmi a si maw? Bawipa sin a rami a si maw? Asilole keimah minung sinak, vawlei sinak dah a rami a si timi khi kanmah le kan zumhnak cio khi a hneksak, a biapi tuk. Kanmah le kan zumhnak cio khi a hneksak, a biapi tuk. Cucaah cun keimah ka zumhnak zong ti ka kal ka kal lai i Salamai ka hnek ka hnek ka hneksak lai i Bawipa nih na palh a ka ti i zei kan ti lai, ka kal ning Bawipa nih Jesuh nih ka bia ning a si lo, kan fial ning a si lo a ti si ah khan cun biatak lei ah zei a clear ding kha a si. Cu bantuk nangmah zong atu na zumh ning, na biachim ning, na nun ning, na tuahmi hi Bawipa cawnpiaknak, Jesuh cawnpiaknak a si lo i Bible he ai kalh ah khan cun aw keimah zong ai palhmi ka si tiah zei si na zumhnak tu kha a takmi ah thlen kha a biapi tukmi cu a si. Atu cu kanmah party party ṭanh ti, kanmah zumhnak ai khatmi ṭanh, midang kha huat, midang rem lo ti kha Jesuh cawnpiakmi a si lo. Khrihfa nun a si lo. Cucaah tuzaan zong ah hin nan zumhnak he ai kalhmi tampi ka rak chim lai mu. Nan zei kan ti lai, nan phak nan ruah lomi thil tampi zong ka rak chim khawh men. Cun nan pastor te nih, nan evangelist te nih mu an i cawnpiak ning hna zong he tampi ai kalh khawh men. Asinain kha zawn ah zeitindah nangmah nih na test mu zei kan ti lai, biaphuan siseh, thawngṭha siseh, zei bantuk theihmi tette khan papaoh hi nangmah nih na test, na hneksak kha na rian a si ve. Cucaah cun tuzaan ah raltuknak kong he pehtlai in Trump nih ral a tukmi hna siseh, Lai miphun ral kan tukmi hna compare kan tuah lai. Bible cawnpiaknak in compare kan tuah lai. Zeidah a takmi a si? Zeidah Bible cawnpiaknak a si? Zeidah Pathian duhnak a si timi hi kawl ti ding hi kan rian a si. Amen. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun tuzaan a ngaimi biatak tein Thiang Thlarau sawm u law ai palhmi nan um ahcun nanmah zong nan nun ding ai palhmi kha kalpi ti loin thlen kha a biapi tuk. Na zumhnak ai palh, Bible he ai kalh, Jesuh cawnpiaknak he ai kalh na ti na theih ko nain na tuah chih lengmang ahcun biaceihnak a rak ra lai. Bawipa nih an auh lai, an kawh lai, asinain na ngeih lo ahcun biaceihnak a ra lai. Cucaah cun Pathian nih biaceih lo ahohmanh hi an kan lanhtak lo. Vawlei kan nun chungah siseh, kan thih hnu zongah siseh, dinnak Pathian a si bantukin, biaceihtu a si bantukin kan tuahmi vialte, kan chimmi vialte, muihnak in siseh, muih lonak in siseh, kan tuahmi vialte hi Pathian nih ho paoh hi an kan ceih dih lai. Keimah zong tuzaan ka chimmi, lai ka thlahmi vialte, ram le miphun kong ka chimmi vialte, thawngtha ka chimmi vialte hi biaceih ka si ve ko lai. Nangmah zong na chimmi, na tuahmi vialte mi cungah zei kan ti lai, na hmurka, na kut in na tuahmi vialte kha biaceih na si ve ko lai. Cucaah cun kan biaceihtu Jesuh Khrih a si caah amah tu nih bia kan ceih ko seh. Cucaah cun nangmah zong biaceih ding, keimah zong biaceih ding kan si caah hin ti kan nunning hi Pathian bia he ai kalh maw? Bawipa duhning a si maw timi a biapi taktakmi cu a si. Amen. Si ahcun tuzaan kan topic chungah ka van lut lai i bia ka chim hlan ah pakhat te question hal kan duhmi hna cu zeitindah nan ruah cio mu? Tuzaan a rak zohmi vialte zeitindah nan ruah cio? Atu Trump nih Venezuela president pa a tukmi siseh, a tlaihmi siseh, atu i Iran an leader pa a tlaihmi siseh, ti atu hi ral a tuk cuahmah lio a si i hi Bible he kong he pehtlai in cawnpiaknak kong he pehtlai in Trump nih ral a va tukmi hi zeitindah nan hmuh ti? Bawipa duhmi a si maw timi maw nan hmuh asiloah dah hihi cu Bawipa duhmi a si lo tiah nan hmuh? Pahnihnak, biahal kan duhmi hna cu atu i Chin miphun nih Min Aung Hlaing kan tukmi hi Min Aung Hlaing kan dohmi hi Pathian duhning a si ko ti Jesuh Khrih cawnpiaknak a si ko Bible cawnpiaknak a si ko ti hihi zeitindah atu i a zohmi nih hin hika lak a zohmi nih zeitindah nan nunnak ah nan zumh cio zeitindah nan ruah cio khatalei ka chim ahcun Thiang Thlarau nih zeitindah an cawnpiak hna Zeicah na mit nih a hmuh caah hin, na hna nih a theih caah hin, atu hi nangmah zong raltuknak chungah an um lio a si caah hin, hi na cungah a tlungmi, na ram na miphun ah a tlungmi, na chan ah a tlungmi thil hi zeitin in dah na zumh i lehrul na tuah timi kha tuzan ah biahal kan duhmi cu a si. Ti. Cucu van a ruat law ka duh ngai. Na thinlung chung tein biachahnak tuah law ka van duh ngai mu. Aw hi cu Bawipa duhmi a si ko Min Aung Hlaing zong a sualmi a si. Zei kan ti lai? Iran an hruaitu pa zong misual mi si miṭhalo mi a pa a si caah Chin miphun nih Min Aung Hlaing kan tukmi zong hi Bawipa duhmi a si ko asilole Trump nih Iran a tukmi Bawipa duhmi a si ko tiah zeitindah Pathian fale hna nih hin biachahnak nan tuah timi hi theih ka duh ngai. Hi kong hi hi topic hi Khrihfa nih raltuknak kong he pehtlai in zeitindah respond kan tuah awk si timi hi ti Khrihfabu zong in mino zong in mu zei kan ti lai khi biaruahnak phun khi zei kan ti lai ceihmainak phun khi um sehlaw ti hi sadu ka thah ngaimi cu si. Zeicah ti si ahcun a fiang lomi kan tam tuk. Mu mi mit mit hmuh chom in hnatheih chom in a kalmi kan tam tuk. Ti cu lawng si loin hruaitu hna nih mifim hna nih an chim an au thawng in a hnu ah direct a zulmi kan tam tuk. Kanmah te biachahnak, kanmah te thlacamnak, Bawipa duhmi a si maw si lo timi kha a biapi tukmi cu si. Cucaah cun hi question hi kan halmi hna cu si. Rak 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 phi ve tuah mu na lungchung tein. Trump nih Iran le Venezuela president miṭhalo hna pahnih a tukmi hna hi Bawipa duhmi a si maw? Bawipa nih a cohlanmi thil a si maw tiah na zum? Asiloah Chin miphun zong nih Min Aung Hlaing kan dohmi hi Bawipa duhmi a si ko, Bawipa nih a cohlanmi a si ko tiah na zumh ti. Cucu tuzaan ah a tlangpi ka van chim lai. Rom dal hlei thumnak ah kan hmuhmi cu dal hlei thum ngan pakhat pahnihnak ah kan hmuhmi cu cozah leader hna hi ti mu ram hruaitu hna hi ti ram hruaitu hna hi a ti mu zei bantuk lam hruaitu paoh nawl ngeitu hna hi tiah a ti mu Pathian onhnak Pathian nawl tel loin an cang lo tiah a ti. Ti. Kha zawn ti kha nan tlaih khawh u law ka van duh ngai. Pathian nawl tel loin Pathian onhnak, Pathian nawl tel lonak in anmah tein ram hruaitu an si kho lo tinak a si. I zei bantuk ram hruaitu a ṭhami zong si hna seh, a chiami zong si hna seh, Pathian onhnak, Pathian nawl ngeihnak in hruaitu an cang timi hi Baibal cawnpiaknak in hmuh khawh a si. Maw a sual a sual lo kha cu phun i si loin zei bantuk hruaitu paoh khi Pathian nih awtmi hna si timi kha an kan cawnpiakmi cu a si. Pakhatnak, pahnihnak, Daniel a ngan pahnih a hme 21nak ah khin Pathian nih siangpahrang zong kha ram uktu hna zong kha a cheu kha a thlak hna i a cheu kha zei a kaiter hna tiah a ti. Pathian nih hruaitu zong kha a chiah hna i amah nawlngeihnak a chiah hna lawng si loin a ṭhumh hna zongah hin Pathian nih zei bantuk zumtu zumlotu an si bak ah khan Pathian nih siangpahrang an si zong hruaitu an si zongah hin a lak hna i a ṭhumh hna tiah a ti. Pahnihnak. No. Pathumnak ah Johan ngan 19 a hme 11nak ah cun Jesuh Khrih nih Pilat kha vawlei hruaitu kha a timi cu keimah hi ka cungah nawl na ka ngeih lo tiah a ti. A taktak ahcun Pilat inn ah a phan. Cincik in an ṭem i Pilat biaceih dingin Jesuh Khrih hmaiah a chuak nain ti vawlei nih uktu an ruahmi Pilat tu kha Jesuh nih a timi cu nangmah nih hin ka cungah nawl na ka ngeihmi pakhat hmanh a um lo tiah a ti. Cunglei in ti cunglei in nawl hi tuah khawhnak an onh an pek dah ti lo ahcun ka cungah nawl pakhat hmanh authority na ngei lo tiah a ti. Cu pathum nih cun fiang tuk in an kan cawnpiak maw? Pathian nawl ngeih loin mizei hruaitu hmanh an um kho lo. Pahnihnak, cu hruaitu hna zong cu Pathian a duhmi a ṭhumh hna i a duhmi a kaiter hna. Cun Jesuh Khrih lila in a chimmi cu kha cunglei nawl cunglei nawl tlaknak um loin cunglei nawl biachahnak um loin ti minung nih thil an tuahmi hi zei kan ti lai Bawipa nih a rak onhmi caah a si. Cunglei nawl cunglei in nawl um lo ahcun mi zeihmanh ti Jesuh Khrih cungah siseh midang cungah siseh an tuah kho lo timi kha Bible nih an kan cawnpiakmi cu si. I a fiangmi cu Pathian nih hruaitu hna hi a chiah hna tinak a si maw? Pathian nih hruaitu hna hi a awt hna, lam a awt hna. Pathian nih hruaitu hna mizei paoh hi cungah a awt ko hna. Asinain kha hruaitu nila nih kha hruaitu kha next ah a rami cu an thinlung a chiami an si ahcun hruaitu chia an cang. Thinlung ṭhami an si ahcun hruaitu ṭha ah an cang. Kha hruaitu hna kha a fawinak a chim ahcun Pathian a duhmi an si ahcun Pathian duhnak lei ah hruaitu an ah an kal. Pathian duh lomi an si ahcun Pathian a duh lomi hruaitu lei ah rian an ṭuan. An thinlung nih that is hruaitu an sinak ah khan rian a ṭuan. An zumhnak nih hruaitu an sinak ah khan rian a ṭuan. Cucu nan van thleidan thiam lai tiah ka zumh. Cucaah cun Pathian nawl lawnglawng in, Pathian nawl peknak lawnglawng in a fawinak a chim ahcun atu i Min Aung Hlaing zong hi hruaitu a ṭuanmi kha a si. Cun atu i Iran an president pa zong Venezuela zong Pathian a onh caah hin hruaitu an rak ṭuannak kha a si. Asinain an thinlung i misual miṭhalo lungput a ngeimi an si caah kha miṭhalo lungput ning tu in ram an hruai i ram an ukmi tu kha a rak si. Cucaah cun Pathian nih a zoh hna tikah ram an hruai ning, ram an uk ning a zoh hna tikah Pathian nih Daniel a ngan pahnih a hme 21 bantukin a caan a za cang a ti tikah hin a ṭhumh hna. A caan a za cang a ti tikah hin midang kha a cawisan hna. Cucaah cun ram hruaitu ṭhumhnak nawl, laknak nawl, thahnak nawl, ti nun nunnak peknak nawl a ngeimi hi hodah si? Pathian lawnglawng si. Hallelujah. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Min Aung Hlaing a nunnak laknak thahnak nawl a ngeitu hi hodah si? Pathian lawnglawng si. Cu bantukin Iran i an president pa, an hruaitu pa, a nunnak laknak, zuahnak nawl a ngeitu hi hodah si? Pathian lawnglawng si. Venezuela an president pa zong zei si a ṭhutdan in ṭhumhnak, kaiternak a ngeitu hi hodah si? Pathian lawnglawng si. Cu bantukin vawlei cung i Russia hruai Russia an hruaitu si hna seh, Chinese China an hruaitu si hna seh, vawlei cung i miṭhalo kan timi hna mu North Korea hruaitu zong si hna seh, mi zei paohpaoh hi Pathian nih kha sinak kha a onh caah khan an cang dihmi an si timi kha philh lo ding. Asinain Pathian nih a zoh sawhsawh hna lo. Amen. Pathian nih zei zeitik ah dah a ṭhumh te hna lai, zeitik ah dah bia a ceih te hna lai timi Pathian caan, Pathian kut Pathian rian ṭuan ning ah a rak um timi kha Bible ah fiang tein kan hmuhmi cu a si. Cucaah cun Trump cu Bawipa nih a thimmi a si. Bawipa nih a thim a thim caah meithal in an kah i a nunnak tiang Pathian nih a kham. Meithal an kahmi hi a vui tam mu. Nizan tu February thla tiang ah khan a nunnak lak an timh rih. News a relmi nih cun nan theih lai. Atu hmailei zong ah hin a nunnak lak an timh cuahmah rih lai. Atu a ṭham kum li chung zong ah hin thah an timh cuahmah. Democratic Party siseh, atu LGBTQ party pawl si hna seh, Islamic si hna seh, atu bantuk in Muslim pawl si hna seh maw, Trump a huatu, Trump policy a duh lomi khuachia rianṭuannak nih ukmi hna paoh nih thah a nunnak lak Zeiti an i zuam cuahmah rih lai. Asinain Pathian nih a kaitermi a si caah Pathian nih nihin ni tiang thlan khor in a khamh zungzalnak cu a si. Zeicahdah Pathian nih a khamh timi hi nan hmuh cuahmah rih te lai. A hlan zong ka rak chim cang. Pathian nih a khamhnak sullam hi a um mu. Pathian nih nangmah le keimah zong an kan khamhnak hi sullam a rak ngei. Zeicahdah nangmah na accident in maw vui tampi na nunnak a dih ding a si nain Pathian an khamh. Zawtfahnak phunkip in zeicahdah an khamh. Thi ding dirhmun na dir ko nain Pathian an khamhnak hi hmailei ah timhpiakmi an ngeih caah a rak si. Trump zong Pathian nih a nunnak a khamhnak hi rian ṭuan ding rian a pekmi a um caah a si. Keimah zong vui sarih accident in thihnak in a thi cang dingmi ka rak si. Zawtfahnak in a thi cang dingmi ka rak si. Bawipa nih thlan chungin a ka chuahnak cu atu bantukin a rian ṭuan ding, biatak chim ding hmailei ah ti a sunparnak langhter ding ah thimmi ka rak si caah Bawipa nih ka nunnak thlankhor chungin a ka rak khamhnak a si. Trump zong a nunnak a khamhnak cu atu bantukin Pathian nih a tinhpiakmi vawlei pumpi caah Muihnak chung i an tuahmi thil ceunak ah phozar dingah Bawipa nih a thimmi cu si. Amen. Kum li chungah nan hmuh cuahmah lai. Tu hi kum khat te lawng a rak ṭuan rih maw? Kum khat te lawng a ṭuan nain hi tluk in Bawipa nih a umpi caah rian tampi a ṭuan kho. Pahnihnak ah atu bantuk in Pathian nih hruaitu hna, vawlei pumpi i misual hna, miṭhalo hna, ti a sual lomi thisen a chuahmi hna, bing hiti ti bantuk, sivai ṭhalo a tawngmi hna ti bantuk, cun din dinlonak in ukmi hna ram hruaitu paohpaoh hi Bawipa nih Trump a ṭuan chungah hin mi tampi a ṭhumh cuahmah rih hna lai. Mi tampi cungah rian a ṭuan cuahmah rih lai. Mi tampi cungah zeitin si Pathian nih bia a chim, warning a pek cuahmah rih hna lai. Atu in naitan i Iran a tukmi hi direct in ral a tuk tiah nan ruah men lai. Maw mi tampi nih direct in ral a tukmi a si lo. Trump cu Pathian nih daihnak ram pumpi daihnak ca i a kawhmi cu si. Daihnak sertu caah a kawhmi cu si. Cucaah cun ram khat le ram khat hi ai tumi hna hi daihnak tampi a ser. Ram hra leng hi kum khat chungah hin daihnak tampi ai tumi hna hi daihnak a pek hna i um, the president of peace ti tiang an auh mu. Daihnak sertu president tiah a min tiang hi an pekmi a si. In atu tan ral a tukmi han zeicah a tuk ti si ahcun a ruang tampi lakah hin hi ral a tuk hlan ah hin Trump nih warning a pek zungzal. Daihnak kan sal lai tiah a ti. Voi tampi caan a hngah mu. Iran hi cabawi cungah kan ṭhu lai. Cabawi cung kan ṭhu lai i daihnak kan sal lai. Nuclear kong ah siseh, Israel kong ah siseh, mu thil hi kan i ceihmai lai tiah vui tampi a sawm. Vui tampi caan a hngah nain ti Pathian palen a rak um cang caah Pathian timhtuahmi a rak um cang caah hin atu bantukin Zeise Pathian nih a nunnak a laknak hi a si. Trump hmang in a bawi a ṭhutdan in zeiti a ṭhumhnak hi a si. Zeicah a ṭhumh ti si ahcun Iran cu Khrihfa ram a si lo nain Muslim nih an ukmi ram a si nain Pathian nih Thiang Thlarau a toih hna i Iran hi underground church a karhmi a si. Iran ram sining rel te ulaw tampi nan theih lai. Khrihfa ram a si lo, Muslim nih ukmi a si nain atu i Tuluk bantuk khin ti underground trust a ngeimi a karhmi an si. Uh, zei kan ti lai zalong tein Pathian biaknak, Pathian thangṭhatnak a ngeimi ram an si lo. A thli tein Pathian a thangṭhatmi, a thli tein Bawipa a zummi, cun Khrihfa an si ruangah an thahmi hna, Khrihfa an si ruangah an hrem hna, Khrihfa an si ruangah an biakinn an khangh hna i nunnak tampi thisen a luangmi cu si. Cucu an zumhnak ruangah ti an zumhnak ruangah an nunnak tampi a dihmi cu a si. Khakha kum tampi thla an cam. Kum tampi an aihram. Kum tampi thisen an ram a luanmi kha Bawipa nih a philh lo. Hallelujah. Cucaah cun Khrihfami nih hin uktu hna hi Bawipa nih awnhmi hna an si caah zeitindah respond kan tuah hna lai timi hi Pathian duhning Pathian bia in respond hi a biapi taktakmi cu a si. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Bawipa nih Iran ram in kan ram miphun zong hi fim kan chim ko seh. Kha an thisen, an ṭah, an aihramnak, Bawipa an auhnak ah Bawipa nih a philh lo i, that is uktu a ṭhumtu, uktu a cawisangtu Pathian, nawlngeitu Pathian a si caah Iran ram zong Pathian ta a si caah Bawipa nih that is Trump kha a hmen i a nunnak a lakmi tu si. Trump nih Iran ka tuk lai timi a palen ah ai chiahmi a si lo. American zong nih Iran kan tuk lai timi hi an chunmang ah an i chiahmi a si lo. Nain Pathian palen a rak um cang caah a si. Pathian nih atu bantuk a thimmi hna, a mi hna, a fale hna kum tampi ti an an ta ai hramnak kha a philh lo caah Moses kha burbuk ah Pathian a auh i ka mi hna Faro nih an hremnak, an aihramnak ka theih tiah a ti. Amen. Cucaah cun va kal law, ti, va kal law nangmah nih na chanchuah hna lai tiah a ti. Cu bantuk in Trump zong Pathian nih Iran miphun, Iran i Khrihfa hna, a fale hna an ṭah an aihramnak kha Bawipa nih a philh lo caah Trump kha hmang in tutan i raltuknak an tuahmi cu a si. Bawipa palen a rak si caah a si. Amen. Cu bantuk Venezuela ram zong hi bing ṭhalo in, si ṭhalo in ram phunkip a hrawktu, a mipi hna a temtertu, dinlonak in rian a ṭuantu kum tampi a si caah Bawipa nih zei a si? Atu Venezuela an president pa zong a position in a thlaknak a si. Venezuela zong Khrihfa an karh cuahmah, Khrihfa an tam cuahmah, Khrihfa an karh cuahmah tikah Khrihfa an karhnak kha zei si zumlotu nih uktu an si tikah Bawipa nih kum tampi a zoh hna, kum tampi a mi a thlahpiak hna, kum tampi daihnak ser ding in, remh ding in misual hna hi Bawipa nih lungsau tein a kawh hna nain a kum kum in kum 30 tiang, kum 40 tiang atu hi Pathian thinlung ka zoh tikah a sau tuk ning hi nun tampi a ka cawnpiak. Atu Iran an uktu hna cu kum 40 le kum 7 leng te ukmi si cu mu. Kha vialte kha Bawipa nih a zoh ko. Min Aung Hlaing ti an sia Kawl ralkap an sia kum zeizat tiang na ti pat an kan uk cang Bawipa nih a zoh ko hna. Asinain belte in a fale nih a bia bantukin a nawl kan ngaih ah khan Pathian kha a rak rian a ṭuan. Zeisi ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrul hna hlah u ti. Atu i Rom dal 12 chung kan rel ahcun ti lehrul cham hna hlah u mu. Lehrul cham hlah u ti. Sualnak kha ṭhatlonak kha ṭhatnak in lehrul hna u mu. Rom dal 12 a hme pakua in 21 tiang kan rel tikah ṭhatlonak hi ṭhatnak in teter hna u. Ram le miphun sualnak kan nunnak a tlungmi kong kha Bawipa nih an kan cawnpiakmi cu si. Zeicah keimah nih lehrul ka cham hna lai tiah a ti. Amen. Kei cu lehrul chammi ka si e tiah a ti. Bawipa nih mu. Kei cu lehrul chamtu Pathian ka si tiah a ti. Keimah nih lehrul kan champiak hna lai tiah Rom dal 12 a hme 19 nak ah an kan cawnpiak. Cucun nanmah nih cun ka bia ngai ko u. Nanmah nih cun lehrul cham hlah u, nanmah thazaang cawl hlah u, nanmah fimnak in kal hlah u, nanmah chawva, nanmah hriamnam in kal hlah u, keimah nih lehrul kan champiak hna lai. Ka bia ngai u, nan cungah le an dotu hna nan cungah, an hremtu hna nan cungah hin dinlonak in an uktu hna hi keimah nih lehrul ka cham hna lai tiah Pathian nih a timi cu si. Cucaah cun Venezuela ram siseh, Iran ram siseh, Bawipa nih lehrul a chamnak a si. Amen. Pathian nih lehrul a cham tikah chamnak nawl a ngei. Mi zeihmanh nih sual kan phaw kho lo. Tutan ah Bawipa sual na phaw kho maw? Tutan ah hin Pathian sual na phaw kho maw? Trump hmang in misual uktu hna a thlak hna, a tuk hna tikah hin Pathian a bia lila lak in nangmah nih Pathian nih sual na phaw kho maw? Phaw kho hlah. Zeicah amah nawl ngeitu Pathian a si. A bia ning in rian a ṭuantu Pathian a si. Cucaah cun Bawipa nih kan hnulei zongah ka rak chim cang i a ka rak cawnpiak i lai zongah ka rak thlah cang. Chin miphun raltuknak zong hi Min Aung Hlaing hi mi zei paoh nih kan duhmi a si lo mu. Chin miphun raltuknak Pathian duhlonak kong ka chim tikah hin Min Aung Hlaing a ṭanh rua ti khi a ka ruatmi nan um men lai. Kawl ralkap a bawmh hna rua tiah a ka ruatmi nan um men lai no. Min Aung Hlaing a ṭhat lonak cu kanmah zong nih kan lehrulmi kan tehmi a si. Kawlram a ṭhat lonak cu thawhmanh cawnpiak hau loin kan hmuh dihmi a si. Uktu an dinlonak, uktu an sualnak, Khrihfa hna, hna zalonnak kan ngeih lonak hi A in Z tiang a zah dihmi kan si. Ahohmanh hruainak a duhmi kan, kan, kan si lo. Asinain Khrihfa kan si bantukin Pathian cawnpiaknak in cozah doh kha Bawipa nih an kan sanh lo. Amen. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Rom dal 13 a ngan pakhat pahnihnak ah zei si? Cozah cu uktu cu keimah nawl in a ummi an si tiah a ti. Cucaah cu a ngan pat a hme pathumnak ah cun hi uktu hna a dotu uktu hna ti khi kan ti lai a doraltu hna cu keimah an ka dohral si tiah ti cu Bawipa nih. Cucaah cun Pathian nih Lai miphun Chin miphun Khrihfa kan si nain Satan nih an kan hlennak cu mat cu si. Satan cu mihlengtu pa si. Hlen duh le hrawh duh le thah duh ah a rami cu si. Atu Lai miphun an kan hlen le an kan hrawk dih ko lo maw? An kan that cuahmah ko lo maw? Kum nga chungah raltuknak he cuan law hlennak tampi na hmu ko lo maw? Satan hlennak. Satan hrokhrawlnak na hmu ko lo maw? Pahnihnak ah rawhralnak na hmu cuahmah ko lo maw? Pathumnak ah thahnak, thisen luannak tampi na hmu cuahmah ko lo maw? Zeicah Satan cu an hlengtu ding le an hrawktu ding le an thattu dingah Johan ngan pahra a hme pahra ah Bawipa nih fiang tein Jesuh nih an kan cawnpiak cang. Cucaah cun Kawlram zong hi ka rak chim cangmi cu hlan ah hriamnam loin sama dollar a bochan loin minung thazaang a bochan loin kum tampi Min Aung Hlaing Kawlram cozah an kan uktu hna hi hriamnam loin ti hriamnam doh loin violence buaibainak in doh loin Pathian bia ning in zei an ca thla campiak hna usih. Cun dinnak hi tenh usih. Biatak hi chim usih. Thawngtha hi Kawlram chungah chim usih law Bawipa nih a caan za cang. An kan hrem ko lai, an kan nawn ko lai, an kan phih ko lai. Asinain zei Bawipa nih a caan a za cang a ti tikah atu bantuk Iran an uktu a ṭhumh bantukin Venezuela an uktu a ṭhumh bantukin Bawipa nih Min Aung Hlaing le ralkap vialte zong hi a ṭhumh khawhmi hna an si cu. Cucu tuan piin ka chim lengmangmi cu a si. Atu cu Lai miphun ral kan tukmi cu Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu zei a si? Kanmah le kanmah kan i bochan. Bawipa kan i bochan. Bawipa kan hlawt maw? Cu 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 ahcun Lai miphun ral tuknak ah Bawipa a um lonak cu si. Kan hriamnam kan i bochan. Kan dollar kan i bochan. Kan minung kan i bochan. Kan business hna kan i bochan. Ramdang i sushi tuahmi, ar inn a tuahmi, thingthei a tuahmi, CNF pawl nih Salomo vawlei hruaitu pawl nih marum hna kan marum hna nan inn cungah an kai cuahmah ko hna lo maw? Dollar business a ngeimi minung thazaang hriamnam bochan in ral kan tuk tikah Bawipa a cawl lo. Cucaah lehrul cham hlah u an kan timi kha kanmah nih lehrul kan cham. Uktu hna an nawl ngai hna u timi kha an nawl kan ngai ti hna lo. Cucaah cun Bawipa ai thlak lo. Pathian cu a bia ning in rian a ṭuan caah an kan zoh ko. Iran te hna, Venezuela te hna cu kum tampi an ṭah, an ai hramnak kha, an hremnak hna kha a thongthong an thi. Pathian nih a philh lo. Cucaah cun Bawipa nih Trump a men i atu bantuk an uktu a ṭhumh hna nak hi si. Kanmah Lai miphun zongah fiang usih tiah ka duhmi cu Pathian nih a zohmi kan chim hna la. Atu Lai miphun ah pastor zong nan si ah, evangelist zong nan si ah, Khrihfabu hruaitu zong nan si ah, zumtu thlacam bu zong nan si ah, mu ram le miphun ca teinak ca i rawl ulhmi thla a cammi zong nan si ah bia kan chim hna lai. Atu chan ah um, theihter kan duh hna. Bawipa nih a zohmi hi atu lio i a theipar a si lo kan chimh hna. Atu lio i kan ram miphun a rawh cuahmahmi um, mi an thih cuahmahmi harsatnak mangṭam kan luh cuahmahmi hi Bawipa nih a zoh in thla nan cam cuahmahmi rawl nan ulh cuahmahmi zoh in Bawipa nih bia a khiak lai lo kan chimh hna. Zeitin dah bia a khiah lai? Zeitin dah bia a khiah lai ti si ahcun 2021 February thla i Kawl ralkap nih aana an ting lio in hriamnam kan i tlaih bak khan hriamnam kan i tlaih i uktu hna dohnak uktu hna i violence buaibainak kan chuahmi kha Bawipa nih ngaihchihter in kan duh. Bawipa nih fiannak an pe hna si. Kan kan i thawhnak kan rak tuahnak a hram te kha Bawipa nih a zoh. Atu hnu i mi an thih cuahmah, inn a rawh cuahmah, biakinn a kangh cuahmah, mangṭam a tun cuahmah, ral nan zaam cuahmah i harsatnak tampi nan ton i Bawipa lei ah kan ngaithiam law kan bawm law tiah rawl le dut thla nan cam lenmi kha Bawipa nih a zohmi a si lo. A zohmi cu a hmasa te i hriamnam tlaih in lehrul chamnak nan rak tuahmi kha Bawipa nih a zoh. Keimah zong sandah ka rak piak mu, sandah ka rak piak. Zeicah dinlonak cu Pathian nih kan ram kan miphun chungah a duhmi a si lo caah Kan ram kan miphun cu Pathian nih dinnak in um seh a duhmi cu si. Biaknak zongah din, dinnak um seh, ram le miphun zongah dinnak um seh ti Pathian duhnak a si. Cucaah cun dinnak um lomi au ding, chim ding cu kan rian a si. Amen. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Na Khrihfabu zongah dinnak um lo ahcun na chim na au ding a si. Na ram na miphun zongah dinnak a um lo ahcun na chim, na au ding, na dir ding a si. Biatak na tep ding a si. Atu bantuk in thawngṭha chimtu pastor kan si ah, evangelist kan si ah kan nunnak ah dinnak a um lo ahcun zei si nan hmurka in nan chim nan au ding si. Satan hlennak kan chim hna lai. Pastor an si le Pathian chiti thuhmi an si le sama Zeitluk i dinlonak an tuah zongah, Bawipa duh lo ning an kal zongah, zei si, ah, ti lo a ṭha ko, ti, dai te um a ṭha ko. Khakha an sualnak a bawmtu nan si cu. An tuahmi kha ka ṭhohkhan ko tiah vote a pemi hna nan si cu. Keimah ka si zongah zei bantuk pastor, evangelist an si zongah hin dinnak in kan nun lo ahcun member nih nan dir ding si. Amen. Ya, Pastor pa, evangelist pa, hihi Jesuh Khrih nih zultu hna nih Bible nih an kan cawnpiakmi a si ṭung lo, dinnak a si ṭung lo, na kalpi ning hi a hrokhrawl ko hi ta. Na tuahmi hi Pathian he ai kalh ko hi ta. Pathian duhnak a si ṭung lo, tiah thinhannak si loin buaibainak chuahpi loin kut tum thlak loin hriamnam a put loin ti huatnak le khi lehrul chamnak si loin biaruahnak in chimhnak cawnpiaknak in mipi zong nih hruaitu hna pastor te evangelist hna hi kan din lo ahcun biatak in kanmah nakin a bawi deuhmi Jesuh Pathian a nawl na pa Pathian a bia a sang deuhmi si caah nan dir ding si nan chim ding si cucu Bawipa nih ka tette si u an timi hna cu si atu cu Khrih tette sinak ding caah hin Laimi Khrihfa cu nan ralchia tuk kan chimh hna Laimi Khrihfa cu a ralchia mi lawngte Khrih tette caah a dir ngammi hi kan hmu hna lo. A ralṭhami Pathian cu a ralṭhami biatak a chim ngammi kan, kan hmu hna lo. Cucaah cu ka chim duhmi cu keimah zong Min Aung Hlaing nih dinlonak in a rak tuahmi ana an rak tingmi hi sanda ka rak piah bal ve kan chimh hna. Hihi cu Pathian duhning a si lo. Kannih zei ram le miphun ah dinnak a um ding a si. Dinfelnak kan duh. Ti dinfelnak kan duh. Na tuahmi hi Bawipa duh lomi a si, a ṭha lomi a si tiah Min Aung Hlaing a duh lomi hi zei si ka rak doh bal ve. Sandah ka rak piah bal. Maw Lai thil te kai hruk. Nain Ka kuttum zuan kai tim lo. Ka thinlung in huat kai tim lo. Meithal tlaih in Min Aung Hlaing kah kai tim lo. Ka chawva in a nunnak va thi seh tiah doh kai tim lo. Keimah i Bawipa in a ka awtmi cu a tuahmi a ṭha lomi hmurka in chim kha kha tiang lawnglawng kha ka Bawipa Jesuh Khrih nih a ka awtmi cu si. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Zeicah Khrihfa ka si? Amah tlenhmi ka si. Ka Bawipa amah si cang amah bia leng in rian ṭuan kai tim lo. Cucaah cu amah nih a ka awtmi tiang dinnak ṭanh u, biatak ṭanh u an kan ti caah mi nih uktu te hna nih kan uktu misual miṭhalo nih an tuahmi kha zei si na tuahmi a ṭha lo, kan lungtling lo timi sandah piahnak nawl tiang hi Bawipa nih an kan onh. Nan kha pin kha an kan kah zong, an kan tuk zong, an kan thah zong ah kannih cu Khrihfa cu hriamnam in lehrul cham ding timi kha Bawipa nih an kan onhmi a si lo. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Hriamnam 2021 ti Kalaymyo ne bak in kan doh lai te CBC USA sinah si ti ram ram dang i hruaitu hna sinah kha revolution kan tuah lai maw tiah meeting an ṭhut tikah ti CBC USA zong nih kan i dirhkamh hna lai. Hi cu dinlonak in a si caah tiah chawva thazaang in Kawlram zong nih hriamnam kan i tlai lai timi kan doh lai timi biachahnak in zei hriamnam a put in dohnak an tuah tikah Bawipa nih a ka cawnpiak. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu kha hnu in hriamnam an tlak an a tlaih i revolution Khrihfa nih an tuah hnu in zeitik hmanh ah dothlennak ah Bawipa nih a kawh ti lo. Cu hnu cun Bawipa nih a ka cawnpiak i Laimi phun kong ah hi kong chim ding ah Bawipa nih nun tampi a ka cawnpiak i life 2021, 22, 23, 24, 25 atu 26 tiang Bawipa nih a duh lonak ral kan tuknak a lungtlin lonak hi nihin ni tiang a ka chimternak cu a si. Zecaah Laimi Pathian fa kan si nain Pathian cawnpiaknak, Khrih cawnpiaknak, zultu hna cawnpiaknak ding kan nun lo tikah kan ram kan miphun ah Bawipa a cawl lo. Kan chimh hna. Kanmah tein kan cawl. Kanmah thazaang Bawipa thluachuah kan hmen. Bawipa a min tu kan hmen. Ti. Bawipa cu lawng Pathian kan cung a ngeihchiatnak cu a Khrihfabu tiang kan hmen. Ti. Ral kha ral kan tuk chinchap ah khan hriamnam kan tlaih i cozah hruaitu hna lehrul kan cham i buaibainak kan chuah pinpin ah khan zeidah a rak chap rih? Satan nih an kan hlen chap rih i Jesuh Khrih nih a thisen a tlanhmi a Khrihfabu. Amah nih a man sung tuk a tlanhmi a dirhmi a Khrihfabu kha kan hman i Khrihfabu min in fan kan kawl, concert kan tuah, chawva kan kawl. Cu lo bang si loin a za rih lo i cheuhra cheukhat tiang kan thawh. A za rih lo i pastor hruaitu tiang in full in atu cu zei si Pathian ta, Pathian thil, Pathian chaw, Pathian minung hna hi full in atu cu Satan nih an kan khawmh i an kan dawh dih i muihnak chungah an kan luhpi cuahmah. Cucaah cun Bawipa kan cungah ai lawm lo. Lai miphun cungah Pathian ai lawm lo. Lai miphun cungah ral kan tuknak ah Bawipa an kan talpi lo. Zeicaah? Kanmah hriamnam kan i bochan, kanmah minung kan i bochan, kanmah thluachuah kan i bochan, kanmah dollar kan i bochan tikah Pathian rian a ṭuan lo. Cucaah cun kum nga zoh hmanh u, zeidah nan hmuh? Pathian cawlcanghnak nan hmu maw? Pathian thil tinak nan hmu maw? Ti. Kum nga chung zoh hmanh u. Kum nga chung zoh u law zeicah dah hi tluk in kan harsat? Atu mangṭam a fak cuahmah rih lai kan chimh hna. Kawlram mi hna te nan i thim cang caah nan i thimmi kha consequences nan in lai. Kan chimh hna. Nangmah duh ning tein ral na tukmi a si maw? Nangmah duh ning tein hriam naa tlaihmi a si. Bawipa nih an hnek hna lo kan chimh hna maw? Hi raltuknak Min Aung Hlaing dohnak hi Pathian nih an fialmi hna a si lo. Fiang te kan chimh hna lai. Bawipa nih Min Aung Hlaing do u. A caan a za cang. Kawl ralkap hi a caan an za cang. Ka thlak cang hna lai. Nanmah Khrihfa kan hman hna lai tiah Pathian duhnak a si lo. Si minung lei duhnak in power thutdan duhnak in a chuakmi thil project timhlamnak a si. Cucaah cun Pathian ai tel lo i Khrihfa kan si chinchap, Pathian nawl kan ngeih lo chinchap, Pathian duhnak kan kal lo chinchap ahcun zei si Israel mi hna an ai an hram an sal an tan bantukin Sal an tan bantukin kanmah zong kan fak cuahmah lai. Cucaah cun zoh hmanh u, mangṭam a tam tuknak hi Pathian nih a awtmi an pekmi hna a si lo cu nanmah duh thimnak ti kha a si. Adam le Evi nih an eimi ei hlah tiah a ti i an eimi thingthei nih thihnak a chuahpi. Kha an eimi nih consequences sual an tuah man nawlngeih lo man thihnak a chuahpi. Cu bantukin hriamnam kan i tlaihmi, Pathian nawl kan ngeih lomi nih kan i thimmi Pathian nawl ngeih lonak a chuahpimi ralzamnak, harsatnak, thihnak, lohnak a si. Cucaah cun hi Lai miphun nih kan tonmi vialte hi kanmah tein kan tuhmi, kan tuahmi thlaici kan zunmi a si timi kha philh hlah u. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cucaah cun an kum tampi ka au lengmang mi cu kan hriam kan nam Zechariah a ngan pali a hme paruk kan hriam kan nam kan rangleng kan thilti khawhnak sin Bawipa ṭhawnnak in cozah hna hi a ṭhumh khawh ko hna. A bia pei a um cu. A duhmi poah a ṭhumh hna, a duhmi poah a kaiter hna. Pathian cu ai thleng bal lo. Amen. Pathian cu amah ningin rian a ṭuan zong a thi khomi a si lo. A bia a letmi a si lo caah Pathian nih kan ram harsatnak hi a theih ko. Kan ram dinfel lonak a theih ko. Kan ram mitthli tlaknak harsatnak hi a theih ko. Bawipa tu hngak in zum an ca thlacam piak hna in zei bantuk harsatnak kan ton zongah Pathian bia a tlaih in si law Bawipa nih an kan luatter i Pathian a cawlcang lai i a ṭhumh hna lai i atu bantuk in Pathian nih a thlahmi a thimmi hna hruaitu hna, ram hruaitu hna a fial hna lai i an rawk. Bawipa nih a ṭhumh ding hna kha a rak si. Nain atu cu Pathian nawl ngeih loin kan kal tikah hi vialte hi kan tonnak a si. Zohhmanh, atu ka chimmi nih fiannak tampi an pek hna lai. Jesuh Khrih cawnpiaknak Matthai, Maka, Luka, John ti thawngṭha pali ngai u law raltuknak kong he pehtlai in pakhat hmanh nan hmu lai lo. Zeicah ti si ahcun um, Jesuh nih a chimmi cu keimah pennak cu a ti. Ti. Keimah pennak cu hi vawlei ah hin a si lo tiah a ti. Amen. Keimah ka pennak cu hi vawlei ah hin a si lo tiah a ti. Keimah ka pilot nih ti bia hal tikah ka pennak hi vawlei ah a si lo tiah a ti. Cucaah cun Jesuh nih hi vawlei pennak hi a cu u tiah a fale hna hi an kan cawnpiakmi pakhat hmanh na hmu lai lo, deh khat hmanh na hmu lai lo. Peter lila nih Gethsemane dum ah tlaih an timh tikah hriam ai lak. Zuanhnawh a timh hna. Jesuh nih chia a ti. Ka pennak hi hi vawlei ah hin a si lo tiah a ti. Ka rat hnawh chan hi Rom cozah doh ding ah a si lo tiah a ti. Kha. Jesuh cawnpiaknak zoh law Bible a rel khomi cio nan si caah ti Jesuh nih a zumtu hna a fale hna hi Rom cozah doh ding in le ram hruaitu doh ding in an kan cawnpiakmi siseh, hmailei ah va tuah te u an kan timi siseh, a Bible var in siseh, a contact in siseh, zei si, a tuanbia in siseh, rel u law pakhat hmanh nan hmu lai lo. Cu pinah pahnihnak, Khrih nih a thimmi hna zultu hna le Paul, zultu hna 11 le Paul 12, Bible ca a ṭialtu, an cawnpiak ning ngai u law atu i Rom dal 12 dal 13 hna rel u law Rom cozah hi do u, lehrul cham hna u tiah zei si zumtu hna an kan cawnpiakmi Bible an ṭialmi pakhat hmanh nan hmu lai lo. A var zong in nan hmu lai lo i a khawn ṭhek zong in nan hmu lai lo. Zeicah Pathian nih a pennak hi vawlei ah dirhmi si lo caah chunglei pennak a dirhmi a si caah Pathian nih power thutdan a cu i uktu hna va doh i buaibainak va chuah i nunnak thisen pek hi zumtu an kan fialmi a si lo. Biakam thar zoh u law Khrihfa hna hi Thiang Thlarau comi hna hi pakhat hmanh nan hmu lai lo. Cucaah cun zeitluk in dah Satan nih an kan hlen. Jesuh cawnpiaknak zultu cawnpiaknak zong a um bak lomi pastor te nih kan aupi si lo mei? Evangelist te nih kan aupi si lo mei? Khrihfabu hruaitu hna nih kan aupi si lo mei? Kha. Pathian minung hna ai timi hna nih kan aupi hna si lo mei? Zeitluk in dah Satan nih Khrihfabu ah rian a ṭuan. Pathian rian ṭuantu hna sinah a hlen hna. Zeiruang dah a hlen hna? An chunglei i a duhnak a theih cu Satan nih. An taksa duhnak, power an duhnak, thutdan an duhnak, luat an duhnak, caan saupi an tep innak kha an phorh khawh lomi kha Satan nih a theih. Cucaah cun caan ṭha a lak i a khuihzi a lak i hriamnam kan i tlaihnak tiah an kan hlennak hi a si. Zohhmanh, Jesuh le zultu chan hi Rom cauk mu hi Rom Bible ca chung i Rom cauk uk a ṭialtu hi Paul a si. Apostle Paul a si. Apostle Paul a si. Apostle Paul nih hin Rom dal 12 dal 13 na a ṭial lio ah hin a ṭial lio i background hi zumtu tampi nih nan fian hau. Hi Rom cauk a ṭial lio hi Rom uknak chan lio ah a ṭialmi si cu. Bawipa nih fian an pe hna seh. Hi Rom cauk a ṭial lio hi Rom uknak a chia tukmi vawlei ah uknak a chia bikmi a ṭhawng bik an timi chan lio ah a ṭialmi a si. Cu lio ah cu lawng si loin Nehru Rom dal 13 a ṭialmi hi dal 13 a ṭial lio ah hin Rom i hruaitu cu Nehru a si lio a si. Nehru cu Khrihfa a hremtu hna, a thattu hna a si. Mei ah a khangh hna. Chindeih thong ah a thlak hna. Ti vainam in an hngawng an tan hna. Rangleng in hri in zei si an ṭem hna i an tlikpi hna. A phunphun in Nehru nih Khrihfa hna hi Jesuh zumtu hna hi a rak thah hna i a rak hrem lio hna i a rak tlaih lio hna dirhmun kha si. Cu ko Paul nih Rom cozah zong hi Bawipa nih a awtmi hna an si ko tiah ti cu. Cucu nan pom kho maw? Hi Rom dal hi dal 13 hi nan pom kho maw? Atu ah Rom dal 12 dal 13 hi ti nan zum kho maw? Nehru nih a thah cuahmah, a hrem cuahmah hna lio ah hin an inn zong a khangh cuahmah. Khrihfa hi an ci ka mih lai tiah a ti lio cuahmah hin Paul nih Dit si uktu hna hi Bawipa nawl nak tel loin anmah tein a ummi an si lo, Bawipa awtmi hna a si. Cucaah cun an nawl ngai ko hna u ti cu. An ca thla campiak hna u. Ṭhatlonak hi ṭhatlonak lehrul hna hlah u ti cu. Hriamnam in an tukmi hna hriamnam in lehrul hna hlah u tinak a si cu. Vainam in an thahmi hna hi vainam in lehrul hna hlah u tinak a si cu. Ti an hremmi hna hi hremnak in lehrul hna lo kuttum in an bengh hna zei nan biak an benghmi hna hi kuttum in lehrul hna hlah u tiah Paul nih zumtu hna a cawnpiak hna. Kha lio i Khrihfa hna zeitluk in dah an temh, zeitluk in dah an harsat, an thisen a luan, asinain Pathian nih a awtmi a si ko. Nannih cu zeiti Pathian nih lehrul a cham te ko lai tiah cawnpiakmi a rak si. Kha Min Aung Hlaing le Kawl ralkap a chia tuk kan ti kanmah chan ah an chia bak maw an chia bak. Dinlonak ram an hruai kan theih dihmi a si. Asinain 2021 hlan ah zoh hmanh u. Hakha a ṭhangcho ko lo maw? Thantlang a ṭhangcho ko lo maw? Kawlram nih an kan uk tiang ah khin 2020 tiang ah khin Thantlang a ṭhangcho ko lo maw? Nanmah nan khuate cio a ṭhangcho ko lo maw? Ti cycle motor nan neih dih ko lo maw? A hlan i ke in lo a kal tawnmi cycle in nan kal dih ko lo maw? 2020 tiang ah nan inn le nan lo a ṭha ko lo maw? Thluachuah tampi nan co ko lo maw? Ti Kawlram uknak dinlonak khat kan ti nain Khrihfa nih zalonnak kan ngei lo kan ti nain ṭha tein biakinn ah kan i khawm kho ko lo maw? Khual kan tlawng kho ko lo maw? Chungkhar kan dirh kho ko lo maw? Lo kan thlo kho ko lo maw? Biakinn ṭhaṭha kan sa kho ko lo maw? Biakinn dawhdawh Kawlram ah kan sa kho ko lo maw? Zalong tein Kawlram chung zongah thawngṭha kan chim kho ko lo maw? Jesuh Khrih thawngṭha chim ruangah Kawlram nih tlaih a um bal maw? Ti Kawlram chung zongah lam ah Jesuh thawngṭha chim ruangah inn, inn lak i Jesuh thawngṭha va chim ruangah tlaihkhih kan tong maw? Ti 2020 tiang kha kan inn le kan lo te an khang maw? Min Aung Hlaing a chia tuk kan ti nain ralkap an chia tuk kan ti nain kan inn le kan lo an khang maw? Kan biakinn te an khang maw? Pastor te hna an tlai hna maw? An hrem hna maw? Evangelist te hna an tlai hna maw? Thong ah an thla hna maw? Biaknak hruaitu hna an tlai hna maw? Thong ah an thleng hna maw? Jesuh Khrih na zumh ruangah ti khakha question rak hal tuah. Cutluk in Rome cozah Nehru Nehru cozah a chia kha tuk lio hmanh ah Rome dal 12 dal 13 hi zei si Paul nih Khrihfa hna kha zei si an nawl ngai hna u tiah a ti hna. Lehrul cham hna hlah u tiah a ti hna. Nangmah le keimah Kawlram dirhmun ah compare van tuah tuah. Nehru uknak chan le Min Aung Hlaing uknak chan hi van tuah tuah. Ti. Zeitluk in dah Min Aung Hlaing hmanh hi a uknak Kawlram hmanh hi Nehru nakin an ṭhat deuh timi hi zumlotu an si nain Khrihfa biaknak an kan ṭhih lo timi tampi hmuh khawh a si. Asinain Pathian nawl kan ngeih lo tikah hriamnam kan i tlaih tikah sumaw hriamnam kan tlaih tikah cun 2021 in 26 tiang zoh to kum nga chungah mangṭam kan kan ing ko lo maw? Ralzaam kan tam ko lo maw? Thihlohnak a tam ko lo maw? Thisen chuahnak a tam ko lo maw? Kut ke lo tlamtlin lonak a tam ko lo maw? Atu zong kan chimh hna mangṭam a fak cuahmah rih lai. Atu zong Iran an tuk i datsi cu Kawlram a puhtu Iran ai tel ve cu. Cucaah cun Kawlram pawl datsi lei zongah nan dete a kai cuahmah kho men. Nan rawl, nan eidin a fak cuahmah kho men. Mangṭam a karh cuahmah rih lai. fahnak thihlohnak a karh cuahmah rih lai. Harsatnak a karh cuahmah rih lai. Zeitiang? Bawipa sin ah kan kir hlan tiang. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Bawipa sinah kan kir hlan tiang. Bawipa 2021 i hriamnam kan i tlaih sualmi uktu kan doh sualmi kan ngaithiam. Nan kan cawnpiakmi na nawl kan ngai lo ti hi Bawipa nih an kan hngahmi cu si. Amah sinah kir hi an kan hngah. Ruat ulhnak thlacamnak in Bawipa sinah sual ngaihchih hi an kan hngah. Eden dum i Adam le Evi nih an eimi te kha dawkaw a hrampi kha Jesuh nih vailam ah a thihpi cu. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. A hrampi an tuahmi te kha Bawipa nih chah a duh. A hrampi sualnak kha Bawipa nih phongh a duh. Jesuh Khrih zei zeicah dah vawlei ah an tuk an velh? Zeicah dah vailam cung tiang a thih? Pathian a si nain minung ah ai can. Adam le Evi i thingthei an rak ei ruang ti dawh a rak si cu. Cucaah cun Genesis chungah zei si Pathian nih prophet a rak piah. Genesis chungah Pathian nih prophet a piahmi cu nangmah nih rul nih a ke na cuk lai, nangmah nih nih a lu na rial lai. Cucu vailamtah Genesis chungah Jesuh Khrih vailamtahnak a rak um cang cu. Cucaah a hrampi na tuahmi kha Bawipa nih phongh a duh. A hrampi nawl na ngeih lomi kha Bawipa nih phongh a duh. Cu Lai miphun i kan sualnak hrampi cu 2021 February thla i hriamnam mah thla i hriamnam kan i tlaih i cozah kan rak dohmi hna kha Bawipa nih nini tiang bia a ceihmi cu si. Nini tiang thisen a luatmi cu si. I atu hnu i kha zawn i sual ngaihchihnak um loin atu in Bawipa teinak kan pe ko Bawipa kan zaangfah ko Bawipa cu kan himnak a si Bawipa cu kan ralhruang a si Bible ca ṭha ṭha nan ko thawngpang ṭha ṭha nan chim Bawipa nih a zohmi a si lo Adam le Evi an eimi sualnak ti kha vailam cung tiang a thahmi si bantukin kan a thawknak kan a thawknak sualnak Bawipa nawl kan ngeih lonak Bawipa nih kan ngaithiam tiah hruaitu hna pastor hna ram miphun upa hna CBC zuat e hruaitu hna Bawipa nih an kan hngahmi cung cu si Bawipa nih an kan hmuh dih ral an tuk ngamnak hi CBC USA support nak an si maw 2021 ah biachahnak hi CBC USA nih kan i dirpi hna lai tiah ram miphun hruaitu bia ṭhutnak in Dit a si, raltuknak rak thawkmi a si. Hriamnak an i tlaih ngamnak hi ramdang nih kan i bawmh hna lai, kan i dirpi hna lai, CBC USA nih kan i dirpi hna lai tiah bia um caah nihin ni tiang ral an tuk ngamnak a si. Zeitluk hmanh in ral tuk duh hmanh hna sih law, chawva bawmtu, dirkamhtu um lo ahcun kum khat hmanh an kal kho lai lo. Cucaah cun ka chim duhmi cu a hrampi kha Bawipa nih a philh lo. A hrampi Saul nih Pathian nawl a ngeih lomi kha Bawipa nih zei si a ṭhutdan a thlak tiang ah bia a ceihmi kha na thah dih hna lai a ti a that hna lo mu. Samuel nih zei si rai thawinak nangmah tein tuah hlah rak ka hngak tiah a ti a hngah lo amah nawl in rai thawinak a tuah ruangah amah zong todan in a ṭhumh i amah i a generation zong a fapa Jonathan zong nih siangpahrang sinak a co khawh lonak cu kha a vikhatnak nawl a ngeih lo ruangah khin a si. A, a hnulei i a sualnak ah Pathian nih bia a ceihmi a si lo. A hmasa ti a tuahmi kha Bawipa nih bia a ceihmi cu a si. Lai miphun hna, Pathian fale hna, Khrihfa hna, kan ram kan miphun dam seh tiah kan duh tak ahcun kan ram kan miphun luat seh tiah kan duh tak ahcun 2021 i kan rak tuahmi nawl kan ngeih lomi chawva in kan tenmi kha Bawipa sinah kan zatein a bikin pastor le CBC e kan pa le le hriamtlaitu vialte nih hin kan ngaithiam Bawipa kan zaangfah ko tiah thla kan cam a hmai kan kawl hnu lawngah hin atu bantuk Pathian nih Trump a hman i Iran hruaitu a thlak bantuk in Bawipa nih Trump zong a hman khawh ko timi philh hlah usih. Amen. Bawipa nih Trump a hman khawh. Kum li chungah hin kan ram miphun ca Trump hman khawh. Ka, ka nolh ṭhan lai. Trump kum li a ṭuan chungah hin kan ram kan miphun caah Bawipa nih Trump a hman khawh. Nain zeitik ah dah a hman lai? Atu ka chimmi kan tuahmi sualnak kan i ngaihchih tikah kan hriamnam, kan dollar kan i bochanmi, kan kan fimnak kan i bochanmi kan kaltak i Bawipa sinah kan kir i Pathian sinah thla kan cam i kan bawm ko kan ti tikah hin Bawipa a cawlcang te lai. Atu bantukin teinak kan pe ko, luatnak kan pe ko, ralkap thi hna seh, ti kan, kan ralkap nung hna seh ti bantuk i raldohnak teinak thlacamnak in cun Bawipa a cawl lai lo. Bawipa nih nangmah te an cawlter ko lai. Doral na ngeih tiang an hmanter ko lai. Hriamnam na tlaih khawh tiang an hmanter ko lai. Ralkap na ngeih hna tiang an hmanter ko hna lai. Fapa tlau pa cu a pa inn in a chuak i ti nikhat hnu nikhat in a pa he ai hlat cuahmah. A pa he nikhat hnu nikhat in ai hlat cuahmah bantukin a chawva a dih cuahmah. A chawva a dih cuahmah bantukin sualnak chungah a lut cuahmah. Sualnak chungah a luh cuahmah bantukin hremnak, harsatnak, muihnak chungah a kal cuahmah. A donghnak ahcun a pa he ai hlat deuhdeuh, ni a liam deuhdeuh, kum a sau deuh tikah cun vok rawl kuang ah a tang. Vok rual kuang ah a tang a tikah khan cu hmailei a zoh tikah a kut cungah chawva a ngei ti lo. Hawikom a ngei ti lo. Hmailei kal khawhnak, nun khuasak tuntuknak a kut cungah a um ti lo. Cu lawng si loin a umnak ah harsatnak a tlung. Rian ṭuan awk a ngei ti lo. A umnak zongah pawcawmnak dingah khua amah tein zei ka ti lai aa sersiam kho ti lo. A mitthlam ah a cuangmi cu a hlan i a pa umnak kha a mitthlam a cuang. Cu hnu lawnglawng ah khin amah dirhmun zongah zeihmanh thazaang um ti lo, a umnak a ram a hawikom zongah bochanawk pakhat hmanh a ngeih ti lo hnu ah khin a pa sinah a kir i a pa nih a cohlan. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Ka rak chim lengmang. Vok rawl kuang tiang kan phak hlan ah hin kir usih ka ti lengmang. Vok rawl kuang tiang kan phak hlan ah hin kir usih ka ti lengmang. Kan ram ah thihlonak tampi a tlun hlan ah, mangṭam a tlun hlan ah, harsatnak tampi a tlun hlan ah, atu in raldo kho, chawva pe kho tiang kan si tiang ah hin ti chawva pe kho tiang kan kut cung um tiang lio lio ah hin kir usih. Chawva kan pek cuahmah a dih cuahmah lai. Pe lo kho tu tiang tampi nan chok te lai. Zecaah kum tampi a rau lai i kum tampi nan pe kho naisai lai lo. Nan pek khawhmi hi kum tlawmpal te lawng a si lai. Chawva peknak zong ah nan i harh cuahmah lai, thawhnak zong nan i harh cuahmah lai, nunnak peknak zong a har cuahmah lai. Fa tlau pa bantuk in vok rawl kuang tiang kan phai kan kir kha cu zei kan ti lai a noh cia tuk cang. Nain Bawipa cu a fale caah a tlai bal lo. Vok rawl kuang tiang kan phak zongah Bawipa kan kir si kan kir ahcun an kan cohlan ṭhiam ko lai. Nain kan sukmi tam tuk lai. Kan temh tuarmi tam tuk lai. Kan in tuarmi tam tuk lai. Kan pe setmi tam tuk lai. Kan harsatmi tam tuk lai timi cu philh ve hlah. Cucaah cu atu tein Bawipa sinah kir hna usih. Atu tein Pathian sinah ngaihthiam hal hna usih tiah Bawipa nih a ka autal lengmang mi cu kha a si. Cucaah cun Trump le Pathian nih Trump term president a ṭuanter chungah hin kan ram kan miphun ca zong a hman khawhnak cu amah sinah kan kir tikah khin a si. Nain kan kir lo ahcun kan chimh hna lai. Atu bantuk in kanmah kan i bochan, kanmah thazaang kan tar rih peng ko ahcun zeitik hmanh ah Bawipa nih Trump Min Aung Hlaing le Kawlram doh ding caah a hmang lai lo. Cucu kan chimh hna. Cucaah cu kan lungfim seh. Kanmah tein kal maw kan i thim rih lai? Bawipa bochan in dah kal kan i thim lai? Kanmah tein nunnak pek in thisen luanh maw kan i thim lai? Bawipa kut cak dah kan hngah lai? A bik in end times kan phan. Jesuh a ra deng cang, thlarau chia rianṭuannak a ṭhawng cuahmah lai. Mangṭam a tlung cuahmah lai. Robot an rak ra cuahmah lai. Rian ngei lomi tampi nan um cuahmah te lai. Business a tla cuahmah lai, chawva ai thleng cuahmah lai. Dollar zong a tla cuahmah te lai. Currency ai thleng cuahmah te lai. Kan hmailei ah hin a rawk cuahmah dingmi vawlei kan phan. Kha lio i cunglei i ṭhawnnak in a kilvenmi hna, a cawmmi hna cu Pathian duhnak a tuahmi lawng kan si te lai. Cucu kan chimh hna. Cucaah cun Lai miphun hna kan lunghak hlah seh mu. Kan pale hna taksa lei in kan upat hna. Taksa lei in kan nu le ka pa nan si. Caan saupi Pathian rian a ṭuanmi nan si nain Thiang Thlarau rianṭuannak nan ngenh cu. Pathian pale nan ngenh cu. Pathian duhnak nan tlai kho lo. Pathian nih tam, Pathian nih thil a tuahmi zei dah si timi thlarau ram ah pakhat hmanh nan mit au kho lo. Thlarau ram ah ma pakhat hmanh nan hna a ong kho lo. Cucaah cun vawlei kal ning in nan kal, vawlei tuahmi nan tuah, vawlei pennak nan i cuh. Atu zong kanmah Chinram zong ah khin zoh hmanh u, kanmah le kanmah ṭhutdan kan i cuh ko lo maw? Kanmah le kanmah kan i kap ko lo maw? Zei kan ti lai, federal government kan khel, kan khel kan ti nain mipi sinah cun federal cozah kan khel, kan khel kan ti nain kanmah le kanmah todan kan i cuh ko lo maw? Kanmah le kanmah power kan duh kan duh ko lo maw? Mipi luat na na ngai taktak hi kan kan duh taktak maw? Mipi himnak taktak hi kan duh taktak maw? Ti ram Chinram luatnak taktak hi kan duh taktak maw? Cucu nan tuah sernak in a lang ko. Falam hmanh Hakha hmanh ti mipi duhdawtnak in a tang kho lomi nih cun zeitin todan ai cuh komi nih cun zeitindah mipi caah rian kan tuan ti cun nan ti khawh. Satan rian tuannak lawng. Bawipa ai tel lo ahcun Satan nih a tuan tuk kan chimh hna. Thiang Thlarau umnak lawnglawng ah hin Jesuh Khrih a ṭhutnak lawnglawng ah hin Thiang Thlarau rian a ṭuan kan chimh hna. Pathian bia in chungkhar zong ah siseh, Khrihfabu zong ah siseh, Pathian bia in hruainak, Jesuh Khrih bia nawlngeihnak, amah sunparnak peknak lawng ah hin Thiang Thlarau rian an ṭuan. Cu lo paoh cu Satan khuachia hna zalong tuk in rian an ṭuan. Zeicah? Bawipa nan sinah a um lo. Bawipa hruainak in nan kal lo. Pathian na bawi si lo ahcun thlarau chia kha uktu na bawi si ko lai. Kan ram kan miphun zeicahdah ṭhencheunak a tam? Maw? Zeicahdah meithal tlai zong an si ah, Khrihfabu zong an si ah, ṭhencheunak a tam, a dohnak a khah. Thiang Thlarau um lo caah si cu. Bawipa um sehlaw dawtnak si maw? Thiang Thlarau theipar a par la si maw? Thlarau lei ṭhannak a par la si maw? Pakhat le pakhat a bawmhnak, Satan doṭinak. Atu cu Satan kan do lo cu kan chimh hna. Satan ral a domi Khrihfabu nan um lo. Mah le mah Satan tu nih an kan doh. No. Khrihfabu zong Satan nih khatalei tlaih, khatalei tlaih i an kan dohter. Ram le miphun zong khatalei na tlaih i khatalei tlaih i zei si dohter. Satan ral a do lomi in kanmah le kanmah ai domi lawng te kan si. Cucaah Pathian bia, Pathian nawlngeihnak in kan kal lo caah a si. 28 tiang maw kan chimh hna. 6, 7, 8 tiang kan tem rih lai. 6, 7, 8. Cucaah cun Laimi phun zong, Chinram ummi zong timhtuahnak ṭha tein ngei u. Mangṭam le in siseh, chawva le in siseh, khuasak tuntuknak le in siseh, ti raltuknak lei ti zei kan ti lai rawhnak khua khua rawhnak lei zong siseh kum thum chung tampi Pathian sinah kan kir lo ahcun kan tong cuahmah rih lai. Cucaah cun raltuknak timi hi en ṭham ahcun Bible nih in kan cawnpiak bantukin Jesuh Khrih a rat lai ahcun vawlei ah raltuknak nan theih cuahmah lai tiah a ti. Ram khat le ram khat an i tu lai, peng khat le peng khat an i tu lai tiah a ti. Hihi Jesuh Khrih a ra cang tinak a si lo ti. A rat lainak ding ca a nai cang timi philh hlah u tiah a ti. Nau ngan fah bantuk a si e tiah Mathai 24 chungah an kan cawnpiak. Cucaah cu atu ah kanmah Lai miphun zong nih raltuknak dirhmun kan phak tikah cun Jesuh Khrih rat lai a nai tuk cang timi kha zumtu nangmah le keimah nih kan philh lo ding cu a si. Raltuk cu Bawipa nih a duhmi a si lo. Pathian fale nih cun chunglei thlarau ral tuk in chunglei Khrih pennak kauhtu hi an kan fialmi kan si. Pathian duhmi a si lo nain raltuknak cu vawlei ah a um cuahmah lai. Zeicahtiah vawlei cu Satan nih a pen caah, Satan nih a uk caah, misual hna kha zei si Bawipa nih a ṭhumh tawn hna, misual hna Bawipa nih a hrawh tawn hna caah hriamnam Bawipa nih a hman tawn. Cu bantuk sualnak timi hi Pathian a duhmi a si lo. Jesuh Khrih a rat hlan tiang sualnak tampi an tuah ko lai. Noah chan i Pathian a hrawhmi zong hi sualnak an tuah tuk caah Bawipa nih a hrawhmi cu si. Sualnak Bawipa nih a huat ko nain sualnak tuah hi a um lo tinak a si lo. An tuah cuahmah lai. Raltuk hi Bawipa nih a duhmi a si lo caah raltuk um lai lo ti kha a si lo. Vawlei si caah raltuk a um cuahmah lai. Nawl a ngai lomi nih an tuk cuahmah lai. Cu bantuk misual hna kha Bawipa nih zei a si biaceihnak ah Dantatnak ah Bawipa nih an hmanmi hriamnam in a hman hna lai. Hriamnam aa tlaihmi cu hriamnam in an thi lai tiah a ti. Cucaah cun miṭhalo hna hriamnam aa tlaihmi kha Bawipa nih hriamnam hmang lila in an nunnak a lak hna lai. Cucaah raltuknak hi zumtu nih kan dirpi ding a si lo. Bawipa tu nih bia a ceihmi kha bia a ceih ko hna lai. A duh ahcun hriamnam in Bawipa nih bia a ceih hna lai. A duh ah a duh ahcun zei kan ti lai a sermi thil in Bawipa nih bia a ceih ko hna lai. A duh ahcun zawtfahnak in Bawipa nih bia a ceih ko hna lai. Pathian nih zeizong vialte biaceihnak ding caah hin vawlei minung a sermi hna hrawh ding ah le biaceihnak ding caah Pathian nih ai harhmi thil pakhat hmanh a um lo. Zei bantuk paoh a hman khawh hna. Asinain nangmah le keimah nih cun Khrihfa kan cawnpiakmi cu pennak ram kauh a si caah Kawlram caah Lairam caah vawlei pumpi caah hin zei si Min Aung Hlaing caah siseh ralkap hna caah siseh Pathian zumlomi hna caah siseh thawngṭha a karhnak ding caah Thiang Thlarau rian a ṭuannak ding caah hin zei zeitluk an kan hrem an kan thah an kan nawn zongah thla a cam dingmi kha kan rak si. Nain atu cu Pathian bia kan ngeih lo tikah kum nga chungah kan rawk ngaingai, kan thi lo ngaingai, kan harsa ngaingai, ralzaam zong kan tam ngaingai. Cu lawng hmanh si loin ai chap chih rihmi cu Pathian min, Pathian Khrihfabu, Pathian chaw a thianghlimmi tiang kha zei si politic lei ah raltuknak lei ah kan hman tikah Pathian nih double bak in kan cungah hin Lai miphun cungah hin a lung ai lawm lo. A bik in pastor hna, evangelist hna, hruaitu hna cung ṭhaṭhim ah hin Bawipa nih a zohmi cu mac si. Hruaitu nih an tuah ruangah mipi nih zulh a si maw? Cucaah cun mipi nakin a bik in hmai a chuakmi hna hi hmai ah a kalmi hna bia a chimmi hna hi Bawipa nih ka hmailei ah rak kir hna seh tiah a auh lengmang mi hna cu si. An duh lo ahcun Bawipa biaceihnak a ra cuahmah lai. Zoh te hmanh u. Bawipa nih a auh hna lai. A vel, a zaangfahnak a sau. Bawipa nih a cawnpiak hna lai. Bawipa nih a chimhhrin hna lai nain an ngeih lo ahcun kan pa le pipi zong kan fim mithiam hna zong an si ah Pathian a caan za cang a ti ahcun atu bantukin zei si Pathian nih Trump a hman i Iran a hman misual pa a thah bantukin ti Pathian nih ho paoh hi bia ceihnak ah ti a ing dihmi lawng te kan si. Cucaah cun Pathian bia ningin raltuknak, Pathian bia ningin khi kalnak, Pathian bia ningin rianṭuan hi a biapi taktakmi cu a si. Lai miphun hi Pathian nih kan fial ko seh law, Bawipa nih ti Min Aung Hlaing hi nanmah nih thlah u tiah kan ti ko seh law, Pathian si ahcun Pathian duhnak a si ahcun Pathian bia cu a tuah dingmi kan si ko. Asinain Pathian duhnak a si lo ti hi Pathian duhnak a si timi hi keimah cu Bawipa nih a ka cawnpiakmi a si lo. Pathian duhnak a si lo timi Pathian nih cawnpiakmi, fialmi, Jesuh Khrih zultu hna nih an kan cawnpiakmi a si caah hin cozah doh timi, hruaitu doh timi hi Pathian bia he ai kalhmi a si caah hin cucu nihin ni tiang Bawipa nih a ka auter zungzalmi kha a si. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cucaah cun kan ram caah thlacam hna usih. Kan miphun caah thlacam hna usih. Min Aung Hlaing le a ralkap hna caah thlacam hna usih. Zumtu kan ram kan miphun Thiang Thlarau an kan toihnak ding caah hin thlacam hna usih. Acun atu bantuk in Trump caah thlacam hna usih. Atu zong a nunnak lak ding in palen tampi thah ding in tiza cuai ding in atu Kum village lebang ahcun Democratic pawl nih impeach maw an tuah ding in an i zuam te lai. Atu ral tukmi kong ah siseh, tiza cuainak zong an i zuam te lai. A lamkip in thlaknak an i zuam te lai. Pathian nih a umpi i Pathian nih a kilkamhnak ding caah khan a biapi tuk. Sualnak a au tuk tikah Bawipa nih minung hi an kan onh tawn cu. Oh, hitihin American pi nih Democratic nih anmah thisa duhnak pei a linh tuk hi, an au tuk hi tiah cun zumtu hna pei thlacam a tlawm tuk hi minung duhnak in si ko seh tiah Bawipa nih an kan pek ahcun Trump hna an nunnak an lak lai i Trump hna asilole an ṭhumh lai i ti kum li chung ṭuan kho lo dingin an ṭhumh lai i midang hna nih an kalpi lamang ahcun Pathian nih a umpi hna lo ahcun Satan rianṭuannak rawhnak ralnak a karh cuahmah dingmi cu a si. Cucaah cun Trump caah zumtu nih thla kan campiak a hau. a ngandamnak ding caah siseh, Pathian palen okay, Pathian duhnak in bia a chah khawh i Satan tukforhnak rianṭuannak lak i teitu a si khawhnak ding caah hin nangmah le keimah zong nih a bikin US ummi vawlei pumpi Pathian fale hrimhrim nih thla kan campiak dingmi cu a si. Cucaah Pathian thimmi cu Pathian fale nih kan dirkamh ding a si. Pathian thimmi cu Pathian fale nih zei si a rian ṭuan khawhnak ding caah khan zei si thlacamnak in kan dirpi ding a si timi atu caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Lai miphun zong kan lungfim cang seh, kan pale zong kan lungfim cang seh, kum nga chung kan kal cang i a phi tampi kan hmuh. Kan ram ah Bawipa rian a ṭuan a ṭuan lo, Bawipa nih an kan khamh le khamh lo hi kanmah nunnak, kanmah tuahsernak cungah a um timi kha tuzaan zongah thazaang pek kan duh hna. Hmailei ah a lang cuahmah te ko lai. Kum thum chungah kan hmuh cuahmah te ko lai mu. Ahodah atu keimah zong Bawipa nih a ka hruai ning in ka kal tikah ka chim tikah hmailei ah a phi nan hmuh cuahmah te ko lai. Atu i CBC USA kan pa nan si ah Khrihfabu hruaitu an si ah zumtu tampi hruaitu tampi an si ah hin hmailei ah kan lang cuahmah te ko lai. Mizei paoh kan i tup kho lo mu. Kan chimmi kan nunmi nunnak muihnak chung kan tuahmi Pathian nih a caan za cang ti ahcun an kan phozar ter dih te ko lai. Cucun Pathian tu in hngah ko hna usih. Kan ram miphun ca thlacam hna usih. A bik in tu bantuk in raltu cuahmah mi hna hruaitu nih Pathian lei ah an kir khawhnak ding caah ramleng i bawmtu hna zong nih kan pale hna zong nih Pathian biatak an hngalh khawhnak ding caah hin thlacam hna usih timi zong donghnak ah van sawm kan duhmi hna cu a si. Cucaah cun Rom dal 12 dal 13 rel hna usih. Bawipa duh ning in nun a zuam hna usih. Bawipa sunparnak a pe dingmi kan si. Pathian caah tette ṭha kan si. Vawlei kan nun caan tawite ah Pathian caah a dir dingmi kan si. Mi zeihmanh doralnak um hmanh ah te kannih cu a dih dongh tiang zumh awk tlak tein buaibainak tel lo tein rian a ṭuan dingmi kan si timi kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Tuzan kan chimmi cu mah vial siseh law a ka zohtu vialte siseh a rak zoh lai dingmi zong nan cungah Bawipa thluachuahnak tlung chin ko seh. Tuzan cu mah vial kha siseh law ti Bawipa nih in kan zaangfah ahcun hmailei zongah ka rak chim ṭhan te lai mu. Nan cungah tampi ka lawm.